Let's go over what happened from the beginning. Let's take you back. Just look at what happened. Let's take you back. Look at what happened. Let's take you back. Right. Look at this. Huh? Remember? Right. Okay, look at this. Huh? That's remember? Okay, look at this. Huh? Remember? Right. Okay, look at this. Huh? Remember? And now forget it. Just forget it. Just forget it. Just forget it. Repeat that. Let's go over. Remember? No, wrong answer. What are you doing? Because let's be very clear about this. Let's be very sure to remember down there. Okay, look, other action. The whole show is set to go. Right, right. Okay, look at this. It's the problem. It only leads to more show. More show. The point collapse. The accident. There's nothing more down there to find. It's the wrong outcome, and the user gets used down there, right? Right. So you're not going to start doing anything, are you? No. No. You're not going to go down there? No. No? No. No? No. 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 No.